Buenas noches, mba'éichapa. ¡Eso! Más fuerte los aplausos. Tohendumíke Miljambái. Añame. Mba'eichaitéva la ñaime ko este día ko'ápe pirãiamína etemína che o o o omyanyhẽ lo mitã che qué espectacular ah la igusto aleka ja. Jaikuaa ove. Péicha che la che pirĩmba oĩ he'i la hielo pe iñahy'õ pa'ã akue ndive. Ha mba'éicha piko chami ndevy'amo'ãi Hoy mba'éicha vos pirãi cómo vos no vas a vy'ar acá. Avy'a ndavy'ái aje la. Ah, oiko oiko ome'ẽ péa sensación ñandéve pirãi porque og̃uahẽ ñandéve pe momento péa ajépa che amápe oimo'ãta. Che añeemociona'i ai pirãi ha. Ani nerasẽ jagua. No che atĩamo'ã nde. Og̃uahẽ chéve de atĩ che atĩa chami. Og̃uahẽ chéve pe momento péape che korasõ ha'ete oĩ ku aju atopa péicha la gente tan neporã, gente tan hermosa como yo. Mba'e como yo piko jagua. No, como yo me esperaba encontrar. Eh? Y no sé qué me pasa, pirãi pe ojupi che hete hakuopa péicha. Igusto jahecha la gente ovy'akuaa y hoy la gente de, que ama el folclore viene hoy a un momento que yo no quiero llamarle luego despedida porque ndaha'éingo upéicha. No. No, pirãi. En realidad es un homenaje en vida que le estamos haciendo a este señor. Que se escuchen los aplausos bien fuertes. Vean, digo ya. El nombre más conocido, el hombre más conocido en la República del Paraguay, el paraguayo más conocido acá en Paraguay, Mamore Jojape de Ape Japepe Joku por la señal de Barma. Y japeado la ande no está. De cartelera se que mi yambay y hoy donde no Y eso es por algo le callá, porque don que mi yambay no chami o sea, ma ebio la ya esta piña la ñañe pregunta ña hombre la cosa de baja esta anhelo tapico oreko. Ha upéa ha hetaitei oreko la artista ko te ya tu ana. Ha heta ikuña ya. Sí. Ko cuatro kuña. Ko cuatro kuña oĩ nde bárbaro. Ha Maluma okopiase chugui. Itavy ovéne. Vamos a ser feliz entre cuatro he'i. Ha aje'íma oreko la cuatro. Moõ piko ñandépe peteĩ oĩna ñande pu'aka ijamañoite ko la ipu'aka la cuatro. Y eso es cosa pirãi que vos así contás. Sí. Hetaiteíngo la artista ko este día oĩma, Hetaitei. ojupíma ha la ojupíta he'i che ande. Vamos, joder, ¿quién se llama? Ha, impresionante. Ha upéva ojotopa angete Juan Carlos Oviedo ndi ojotopáma hikuái. Ojotopa hikuái, he. Ha he'i chupe hetaiterei ñande la artista oĩ he'i chupe. He. Ha he'i chupe Juan Carlos Oviedo, ani ejepy'apy he'i chupe, ja tojupi ko'ã hesa'ikuete upéi ñande jajupíta jehechaiete he'i chupe. Qué bárbaro, qué Fuerte los aplausos para Juan Carlos Oviedo. Sí, señor. Para que Millambay. Oye, eso no mongetái que llevan. Impresionante, Piray. Upéva che la ha'éva, Piray. Son un ejemplo de vida. Che, che, upéva che a veces acalcula. Y ahí calculamos, peichaite acalcula. Peichaite. ¿Cómo que nosotros en Paraguay no vamos luego a estar contentos? Allá ande. Mba'éicha ndajavy'amo'ãi peteĩ que mil jambai jaguereko ñande. En vida, sí. Sí, porque el Paraguay por eso es el país más feliz del mundo. El Paraguay. Sí, Paraguay es el país más feliz del mundo. País más. Péango che amigo ndaha'éi ñanemomarcantereía hikuái. Allá. El país más feliz del mundo. Sí. Tiene la música más mejor, la mejor música del mundo. Va la música paraguaya, Ahí está, mira. Sí. Sí, nosotros somos el corazón de América. Claro, Paraguay. Y tenemos a la mujer más gloriosa de América. ¡La mujer paraguaya! En síntesis, mba'e la he'usevea. Allá anda. La mujer paraguaya es la única mujer Sí. en toda América que convierte esa águila, Águila. en lorito oga. Ay, De kuña paraguaya y no vaya. Mujer paraguaya. Ha upévape onde eikuaa mávapa la he'íva. Más he'i upéva. ¿Eh? El Papas Franciscos. Ha'e upéicha. Ndaha'eiete teĩ tavyro ndechagua mba'e oúva he'i. El Papa le kalla hi'ái la pa'i umíango che ha prohibido oguerohory la kuña. Ha oñanima. Noñaguantái he'i. La mba'e he'i ha'e. La mujer paraguaya es la más gloriosa de toda América. Ha pe hembe umi ombosysyipa voi pe chaña. Ha'e pe kurepilla va. Ha'e kurepapa. Él dijo eso, Piray. Pero ¿por qué dijo que la mujer paraguaya es la más gloriosa de toda América? Jaikuaami ko'ág̃a mba'épa. Me gusta de Piray. Especialmente las mamás, las madres paraguayas. Ah, ¿Sí? claro, sí. Porque si vos haces una comparación, Piray, Sí. Una mamá paraguaya con una mamá argentina o de otro país. Distinto oĩnte. Mba'ére la distinto jave? Ha, añe'i, por ejemplo, omombe'u chéve, por ejemplo, Miriam, que ella es de Argentina, ha, oikuaapa. Ella es de Ha, dice, Argentina. allá en Argentina, por ejemplo, dice, se despide un hijo de su mamá, dice, le dice, chao, ma, ya me voy, ya yo. Péicha he'i la imemby. Sí. Y la mamá argentina me dice, Ah, bueno, chao. Ah, bueno, Si es en Brasil, En Brasil, ¿cómo? Va embora. Si es, por ejemplo, en Estados Unidos, En Estados Unidos, ¿cómo? Goodbye. Si es, por ejemplo, en Italia, En Italia, ¿cómo? Arrivederci. A la tu. Si es en China, En China, ¿cómo? Kinkuyukuchaya. Ah, Ah, pues, imagínate. Ña China. Si es en España, En España, ¿cómo? Adiós. Adiós. Sí. Ay, qué Pero si la mamá paraguaya se despide de su hijo. Y la mamá paraguaya. Chao, mamá, jamás sé. Chao, che memby querido de mi corazón, Ñandejára Tupãsy Ka'akupe que tande rovasa era que te arriba ande sufría que os hija han mandado un viaje a pareja con la niña que fíjate que que me ese pensamiento me está pues con el joven mamá, que que se me que está cargando de mi cara. ¿Dónde la imemby ya oye, esta vaya va? Oye, mala imemby ojo basando. En cualquier A la rincón, mamá paraguaya, Ignacia. en cualquier rincón del Paraguay ¿Sí? me cuentan que así es. Ah, sí, oye, Sí, de punta a punta. La imemby oye pedir cualquier mamá, si es paraguayo, mínimo 3 veces ojo basa la imemby. Me va a asegurar yo, yo. Y para Caraí, ojo, ojo basa 8 de 15 veces. Ay, vale, vio tanto. A pesar de yo pico la Etiopía, yo me. ¿Qué tal? ¡Un aplauso de ese Ay, la pena, ya. No, ja mandé bien, ya hasta a ver la oye, contratar a muerte. Porque hoy Pirán. Mana José Pérez Chávez, hoy con Sí, ya. Oye, acá con Ana. Lo que es. Ah, la pena, ya. Verle a tantas damas acá hoy despidiendo a este galán ¿Verdad que es que don sí? Kemil Yambay. Claro. Me recuerda a mi época de yo cuando tenía mi novia también, Pirán. Con la Sí, por el cual, la chica, ve. Jaro ye, jaro mendata ya veo yo jegui. Pelleja. No, Ja, opa la plata, ja, opa la amo. No. Debería No, vean, goico, Pirán, sí. Sí. Pero por suerte lo lleve Japón, ahora anda ahí curo y cobaí, ma, ni ore poción, ñon dire. No peñe va yo yo. No, de esto pamos este pecayo, vi. Ah. Ja, pues ando su ese, ja, oye, pues. A pata se me caña ya. Ay, yo, hola, ¿qué tal, señorita? ¿Qué dice Yaguá? Yo me ir No, no, no. Ja, ende io dice Yaguá. Ende, ende Yaguá. Va, esa inde. Oso. ¡Qué cariñosa, Yaguá! ¿Eh? Y cariñosa, y tiene no chica, cueja. No, no, yo le cariñosa y te ahí. Ah, oso, ¿dónde? No, pero pe ahí cuando va, dice. Vale. Oso y te tipo japonés. Opa la plata, opa la. Opa la amor. Para que tengan una idea, Sí. Apurajei debe tener música a entender ta upepe mba'épa la oikóva. Oĩ. Upe añoite pi'ã botán nde ani ñeconfundíti. Ah. Sí, upe che arrespeta, cada uno con su gusto he'i kure juru rokambúvape. No, es cierto, yo respeto mucho Sí. lo que es, por ejemplo, ¿verdad? Cada uno con, oh, eso no es así, mira, no hay que discriminar ni decir esas No, cosas. cada uno. Ahora, por ejemplo, se está viendo para implementar la ley de la ideología de género. No, ay, coge Sí, ahora, Yaguá, Eh. pero ya pota ahí la ley, ko'ág̃a. Ve, Yaguá, cuera. Nuestro propio ley. Vaya a la pender ley. Ley maniasi. Ah, la pinta, pira. Chéngo che a de corazón, pira, pero a me gustan de erumi se vende ya acordeón. Sí. Da coicha va en donde la embopúa. Va esa guá. En el acordeón, pira. Acordeón, ay, con ya acordeón. Ya acordeón. No, acordeón. Ya entendí. No. Ñande posete ahí, pira. Entonces la música que vamos a tocar a continuación Sí. le va a gustar a todos porque ya hendú oí algunos hendú, a hendú, José P. Chávez hendú avei. Entonces todos vamos a escuchar esta canción que lo vamos a hacer con el corazón. Para eso voy a cambiar mi sombrero. Mba'ére jagua. Que para tocar un tema chamamecero, Sí. primero tenés que cambiar tu sombrero. Ay, akóiko oikóta. Sí, péa oiko, oiko. Ichu, ichúko. Ne sombrero va. Ne sombrero ichúko. Sí, ahecha kuehe ahasa nde óga rupi kuiva ndachesaludái. Hetavýma java. Hetavýma. Ha'énte ave. Chesaludáva kuri. Erúna ne mbaraka mba'e piko sombrero ejajýta ñañe'ẽ ñande ko'ápe. Pirã nde che acompañáta. Néi. Ha lo mitã ndogutáirõ ko'ã javaraha jeýta nde. Mba'e la gusta? Si le gusta, yo quiero que haga palma con nosotros cuando nosotros tocamos la música. Si es que le gusta. Sí. ¿Y si no le gusta? Igual nomás ko'ã ñande jakorapa moĩ ñande. Esta canción viene directamente desde Corrientes. ¿Corrientes? Sí. Moõ upéva? Argentina me. Argentina oĩ Corrientes? Sí. Ko'ápe oĩ aĩ ndokapupáirõ la transformador. Así es que ya apoecháta ko'ág̃a esto que dice más o menos así. Que no se trabe mi lengua ni me falte la palabra porque el cantar mi gloria labra. Y poniéndome a cantar, cantando me ha de encontrar aunque la tierra se abra. Música, maestro. Uy, milico allá en Corrientes, muy bien y muy decente. Llegué a cabo, fui sargento y jefe de un pelotón. De mi cintura colgaba, reluciente como el rayo, che machete marca gallo, che revólver 32. Ya en campos de corriente, frente a un arisco rodeo, engreído un toro pampa, clava en la tierra su guampa, insultándole a un overo. Yace un claro junto al monte, iniciándose aquel duelo, hecho a embestidas y a guampa y a pezuñas que levantan el polvo que va hacia el cielo. ¡Arriba las palmas! Y como suena ese acordeón, ya va. Eso, que se escuchen los aplausos. Muchas gracias, muchas gracias por eso económico aplauso pene akatỹete la pene jepo. Ñandúra jepopete lo mitã. Imagínense, imagínense nomás cómo va a extrañar esos aplausos don Kemil. ¿Verdad que sí? Allá en su casa. Cuando esté descansando, pero ya es momento, ha'éngo ja ojapóma lo mitã. Resobrapáma ojapo lo ojapo ave karai. Oistaláma ha'e la. Ndekavy onde che ha upéva che pirãi ha'éma nde che avy'a de corazón mira. Avy'a ha upéva oĩ la gente ou ahí ou ovy'a, opuka, ojeka pe itakara'a. Por eso pirãi. Sí, ya va. Ekapái ñane ko'ẽ ko'ápe pero oĩ heta amigo ojupi arã. Ojupi hetareíma ko'ápe. Entonces, ya ñande cha ya ya cha je'ise moĩmbáma oĩ péicha oĩ aime hína. Ha toiko che kumbusupáma. Aipota pirãi epu'uka che ne mbaraka ikatu hag̃uáicha. No, si la gente quiere, ya. ¿Eh? Si la gente quiere, no. Pirãi, quiero que vos me acompañes con los tambores. ¿Eh? No sea tan Vale. kaigue. ¿Eh? Alguno vamos a pensar jeýmo. Vos vas a tocar ese y yo voy a tocar este. ¿Vale? Ay. Vos vas a tocar ese y yo voy a tocar este. Ñe'ẽna che guarani no te pelo na castellano ya. Nde rembopúta péa ha kóa ambopúta che. Upéva jaha'e jave. Estas notas que van a continuación me enseñaron un amiguito que usa un sombrerito similar a este. Claro. Ag̃aite oúta hína. La música homenajeado también a don Quimilo Noya. Y ahí al final peẽ penohẽta la pene conclusión pene gustápa térãpa nahániri. Esto dice así. ¡Uepa! Estamos de fiesta, señores, y el ritmo de carnaval. ¡Vamos con las palmas arriba! ¡En la gradería! ¡Que se escuche! Mirándote a los ojos, juraría. Ay, pero qué romántico, Piray. Que tienes algo nuevo que contarme. Ah, te me gusta ñande algo y peña entender que. Empieza ya, mujer, no tengas miedo. Quizá para mañana sea tarde. No, a peña me cogen bata, Piray. Quizá para mañana sea tarde. Va, hora más, vio. ¿Y cómo es él? Más o menos así de alto, eh. ¿En qué lugar se enamoró de ti? Acá en Ypacaraí. ¿De dónde es? ¿A qué dedica el tiempo libre? A través de... Pregúntale. Porque ha robado un trozo de mi vida. Es un ladrón que me ha robado. Chinita mía, te botellaremos con tu Chinita mía, te botellaremos con tu Te voy la sema llorando, te voy la sema rosa morochito. ¡Arriba la palma! ¡Muchas gracias! Fuerte los aplausos para Yaguá Happy Night, Juan, Nelson.